Руслан Сүлейман, Ишмурат Хайбулла һәм Айгөл Леон, Илсе Гайса Ирекле фекер клубының 56-нчы сыгарылышы бүген. Һаумыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ, тамашасылар. Ни хәлдәрегеҙ бар? Ниндәй яңылыҡтар менән йәшәйһегеҙ, Руслан? Һине әрләйем Раф, дигән инем. мен башлайым енді. Теге өткен аптада мен катнаша алманым, гафу үтенәм. Чөнки мен ысын әйткәндә автобустарга утыра идем, аттабынан Торонтога китеп бара идек. Айгөл әйтте инде, бер ярты сәгатькә кереп чыктым. Теге кеше туп-тулуга сәдәк уңайһыз булдылар, шуга кермәнем, гафу итегез. Шуннан теге ниндәй язаһыз минең өчен уйлап сыгарганһыз, уны мен теге кисәргә әзер. Һездән башка миңа кайһы бер шәхси текстнамәләр яздылар кайһы бер дуслар, таныштар. Көтүп кенә йөргән теге тапшыру. Беренчедән без күңелгә язылдык бит инде. Бит гел теге среда көндәр языла торган. Хәзер шул шәмбегә, якшәмбегә калдырдык. Ягъни без якшәмбе язылһак, я булмаһа дүшәмбе, я булмаһа чишәмбе күрәчәк. Шул уны бер яктан шылдырдык, икенчедән шул мин катнаша алмадым инде. Ярар, мин бүген ике тапкыр күбрәк көйләргә тырышырмын. Ике адына өчен. Яҡшы, Ишмурат. Хәерле көн, башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын. Әмин. Шул хан яғынан артығыҙ һәм теге шәхси йорт дигәс, әле күренеп тора бит инде. Шәхси йорт тураһында ныгыраҡ уйларға ваҡыт торор, ысынлап та. Әйткәндәй, бына яңыраҡ бер яңылыҡтар тора инем. Һәр ҡала фатирҙарында ныҡ бензин еҫе сыға, тиҙәр. Сөнки кешеләр машиналарынан ҡойоп алалар ҙа эскә кертәләр. Йә теге канистрҙар менән тоталар бит инде бензин. Йыялар. Шулайыраҡ. Ой. Шулай, ысынлап та теге без күрәбез, сираттар, бензинга тора, заправкалар буш, бензин юҡ. Халыҡ борсола, бер ҡайҙа бара алмай, кеше яҡшыға эйәләшкән ине бит инде теге. Бер яҡшыға эйәләшеп китһәң, кирегә ҡайтыу ауырыраҡ. Икенсе яҡтан ҡараһаң, хәҙер был заправкаларҙа тартҡан кешегә тәмәке тартырға мөмкин. Проблема юҡ. Онуторла, мен яҙғанмын бит, көлөп тоже бер аҙна элек микән. 1 августтан мин теге яҙам, ҡайһы сарказм менән кешеләр аңлап еткерәнкләмәйҙәр, теге едите уйлайҙар. Ысын әйткәндә сарказм бар инде, теге бензин булмағас тартырға була, сөнки бер ниндәй ҙә ҡурҡыныс янамай бит инде. Былай, мына шул мәсьәләгә килгәндә мин әҙерәк өҫтәп үтәйем инде. Мына кешеләр һуғышҡанын былай да беләбеҙ бит инде. Теге сираттарҙа тороп, сабырлыҡтар етмәйенсә һуғышып китәләр. Я булмаһа, сиратһыҙ барып бирһе килеп баҫа ла алға. Шуны менән һуғышып китәләр бит инде, кеше менән йыйылып. Нимәһе мине аптыратты, үҙем телеграмда ла яҙғанмын. Бер кемде лә бер кешене теге нәмә тынысландырмай. Күрҙегеҙме? Мына кешеләр һуғыша, бөтәһе лә видео яҙа, ләкин барып шуларҙы бер кем дә тынысландырмай. Мына ҡыҙы улай булырға тейеш түгел дә инде. Мына үҙем хәтерләйем. Бер ерҙә һуғыш күрһәң, йүгереп барып араларына ҡыҫылаң, теге яҡҡа алып китәң берһен бер яҡҡа. Халыҡҡа нимә булған аңлап бөтөп булмай. Бөтәһе лә ҡарап тик тора. Я булмаһа, был теге Маяс хатус края тип, машиналарына ипләп кенә көлөп, шуны яҙып тик ултыралар. Бер кешене айырған кеше күрмәнем. Шунан тағы бер ҡурҡыныс нәмә килеп сыҡты. Мына һуңғы тәүлектә күргәнем 2 видео полиция ҡатнашы менән. Береһендә полиция теге сиратҡа баҫмайынса килеп баҫа, анда бит 1 километр, 2 километр пробкалар тора бит. Полиция теге уларҙың эштәре теге нәмә булғас, теге срочно нисек була әле ул? Ну, ҡәтғиме. Улар теге алдан барып алырға матаһда. Кешеләр үткәрмәй уларҙы. Беҙ торабыҙ, һеҙҙең менән ниндәй хаҡығыҙ бар тип. Уларға уже теге нәмә ҡурҡмайынса улар менән теге һаташа башлайҙар. Һүҙ менән теге яҡҡа бу яҡҡа бәрешә башлайҙар. Тағы береһен күргәнем, быныһында СВОшник килеп баҫа, бөтәһен дә йырып теге алла. Шунан тегене үткәрмәйҙәр, хатындар сығып теге әрләшә башлай. Беҙҙең хатындар ирҙәрҙән нәмә бит инде, батырыраҡ, ысын әйткәндә. Шунан теге буларға шул тиктем нәмә инде, әҙәпһеҙ итеп теге хатындарға һөйләнә. Шунан булар полиция саҡырталар, полиция килә лә. Был полицияны да ҡурҡмай, теге башы бөткән бит инде һуғышта йөрөп. Тегеләр нәмә сығаралар, пистолет сығаралар, ошо төҙәйҙәр. Ләкин ҡурҡмай, өҫтәренә бара. Тегеләр үҙҙәре сигенеп, шунан тегене нисек дип әрләп, теге сиратҡа баҫтырмай, бензин ебәрәләр. Ну, полиция нәмә әйтәләр, пистолет сығарған икән, я сығарма тиҙәр, я сығарғас атыр кәрәк. Шундай теге хәл ҡапыл ныҡ ҡурҡыныс ла китте, ҡатмарлашты ла китте. Беҙ
Мына теге әйтәләр бит әле, алгебраический прогрессия бар бит, и геометрический прогрессия бар. Әлеге вакытта хәлдәр геометрический прогрессияла теге насарайып бара. Ну, ниме әйтәйек, бер яктан ял инде халыкта бит, менә бер яктан ыслап та ял. Икенче яктан, мына тыныс кына әйтеп, үтә хугышмаенса, Рәсәй шулай гына таркалуы бар. Башка төрле килеп сыкмаячак. Шуңа аңлайыш менән уны кабул итәргә тәкъдим итәбез, нимешләйек. Тизрәк таркалһын да, үзебезгә дәүләт төзик тә, ул әшәкеләр менән бөтенләй яшәгәлә килмәй инде. Дигән теләктә калайык. Аллага шөкер, вис үтелеп бөтеп бара. 200 ел элек бер язганда, Рәсәйнең 200 елы калган дип язганным, шуннан 2 ел үткәйне, бер нәмә лә булмай. Мен уйлай баштым, уф, Алла, моны шо тиктем неудобно булды. Кешеләр алдында менә 200 елдан соң Рәсәй теге таралачак. Минең һүзләр теге ялган һымак килеп чыкты дип, Аллага дуга итеп йөрим, бул капыл үзгәрде лә китте дип, әлхәмдүлиллаһ дип куйдым инде үземчә. Ярай, хәерлегә булсын адагы. Шулай. Ишморат, өстәйһеңме? Ошо сираттар тураһында мин дә языр киткәнмен бит, хатта айрым телеграмда. Мине ниме аптырата? Кешеләрнең теге бер яктан вайымһыҙлығы, икенсе яктан бер менән бергә икене куша белмәү. Теге язалар бит инде кешеләр. Әйтегеҙ әле, ниме булды ул? Ни өсөн бездә теге бензин юк дип. Мин әле уйлай торғайным, был теге бәләғәт риторика шундай. Ниме булды ул? Ниме булды? Улар ҡараһаҡ, улар ысынлап та аңламай икән ул. Ишмораттың бәйләнеше бик яҡшы түгел, ахырһы. Мин бөтөрөп куяйым уның фекерен. Ниме әйтергә теләгән аңланым мин әйткәндә. Мин дә аптырайым, теге шорстар башлана бит әле. Шорстарның ярты шундай һүҙҙәр башлана. Скажите мне, что происходит дип башлана. У нас великий Россия. Һеҙ мына 5 ел ҡайҙа ҡарап ултырған, мин аптырайым. Ысын мына едит улар әйтәләр бит. Как это в Москве нет бензина тип. Тәүбә астағфирулла. Вот кеше шул тиктем йоҡола йәшәгән икән тип. Ысынлап та аптырап куяһың. Мына килеп бер арт-тирттәренә һәр теркәлгәйне, хәҙер мына йүгерә баштанылар бит инде. Ну, бензин бер яктан хәҙер бизнестар висә була баштаган дип ишеттем. Сөнки бөтен нәмәләр энергия менән йөрөшө, топливо кәрәк, теге нәмәне йөрөтергә, продукттарҙы йөрөтергә кәрәк. Теге парикмахерскийҙар ябыла баштаган. Сочила бөтөнләй, Сочи тип, Кырымда бер нәмә лә эшләмәй ти. Теге оккупированный теге 4 нәмәле өлкәлә унда нәмә электричество бөтөнләй юк дип әйтәләр. Шуға ысын әйткәндә, мына ҡыҙыҡ инде, һуғышмайынса шулай теге ипләп кенә мотор гына итеп, грамотно гына ҡырҡып, энергияны ул һине тартып алған ерҙәрҙе кире тартып алыу ихтималы ла бик зур. Хатта нәмә тип әйтәләр, кемде, Майкл Накела булды микән? Кырымдан бөтөн рәсми документтарҙы, мына теге имзалы, һуңғы 2014 йылдан алып, нимәләргә ҡул баҫылған, ҡайҙа шул ҡул тамғалары ҡуйылған, бөтөн документтарҙы тиҙ генә лә сығарып яталар, ти. Кешенең ҡулына эләкмәһен өсөн. Икенсе яҡтан теге бөтөн телеграм каналдарҙа недвижимость Крыма тип һатыла, теге шул тиктем агрессивный реклама бар, аптырарлыҡ инде. Әллә тегеләр Украина эсендә йәшәргә теләй микән, әллә Украина Европаға барып кереп, беҙ Крымдан хәҙер берәй фатир алып алһаҡ, автоматически 10 йылдан Европала йәшәрбеҙ тип уйларҙар микән, белмәйем, ҡыҙыҡ инде. Я булмаһа теге күп итеп инвестиция эшләгәндәр дә кешеләр, аҡсаһын теге сығарылмағандар бит инде, сөнки теге бөттө, ысын әйткәндә, теге утрауҙа кире алып баралар. Булар юғалтҡылары килмәй, шул бер яҡтан аморальный бит инде, һатырға уны. Һин беләң, что ул фатир бер кемдең дә ҡулына эләкмәйәсәк. Ләкин барыбер шул тиктем агрессив теге маркетинг бара әлеге ваҡытта, Кырымдағы шул нәмә фатирҙарҙы һатып бөтөргә. Шулай. Бөтә Кырым һатыла хәҙер. Бер кемгә лә бер нәмә лә кәрәкмәй. 2014 йылдан һуң ниндәй теге сделкалар эшләнгән, фатирҙар буйынса, уларҙы бөтәһен дә нәмә юҡҡа сығарасаҡтар. Бер ниндәй ҙә шик шөбһә юҡ. Кеше анда аҡса ятҡырған икән, ул аҡсаһыҙ ҡаласаҡ. 100%. Шулай, дөрөҫ әйтәһең. Ишморат кире әйләнеп ҡайтты, Аллаға шөкөр. Телефон эҫенән ғәфү итегеҙ, техник сәбәптәр беләгеҙ бит инде хәҙер. Европала теге аномаль эҫелек, шулай. Шуға телефон яратмай, телефон наҙлы ғына шун. Үткәндә кондиционерҙар өсөн һуғышып йөрөйһөң, һин шуларҙың араһында юҡ инеңме? Шапташып негрҙар. Юҡ та ул бында кондиционерҙар юҡ әйткәндәй. Хатта теге әйтәм тиһәң дә, алдан
талап итеп заказ менән алап дисәң дә ул көтөргә кирәк. Ну, бөттө ул икенче яктан этләр яйлап кына һывынды бында. 35-кә төштө. 35, 32 ашла. Мына 30 тирә булһа, булай яхшы инде Европага. Яй генә. Шулай быел ысынлап та табигать та нисектер үзгәреп киткән кебек, мин хәтерләмәйем Европала шуның хәтле нык эҫе булганды. Моңа тиклем. Тапшыруды дәвам итеп һөйләшһәк әгәр дә, бына узган атнала безнең Руслан Габасов үзенең каналында күренекле журналист Аспекты Башкортостандың алып баручысы, хуҗаһы дип әйтергә буладыр инде аны. Руслан Валиев менән интервью эшләгән ине. Руслан Валиев был осракта үзенең милләтчелеккә кайтуын моңарсы бит инде ул милләт менән үзен бәйләмәй торган ине. Шулай ук деколонизацияга кушылуы, Башкортостандың азатлыгы өчен көрәшкә кушылуы турында һөйләне. Ниндәй адымдар менән барганын, кемдәр караган әлеге интервьюны мөгаен хәтерләйдәрдер. Бына ошо интервью сыккандан һуң безнең Башкортостандагы урыс нациклары дип әйтәм инде мин, милләтчеләре әлеге Валиевка карата һөҗүм башланы. Теге бик үк яхшы булмаган фикердәр менән һөҗүм итәләр Русланга. Күрдек бит инде уның уң кулы булган яшь журналист та уны ташлап китте. Ошо үзгәрештәр кисергән Русланды ташланы. Ошолар хакында һеҙҙең фекерҙәрегеҙ бармы, нимә әйтә алаһығыҙ? Мин башлап ебәрәйем дә Руслан дауам итер. Ҡарағыҙ, мин был интервьюны ҡараным бит, ике Русландың, Габбасов һәм Валиев. Һәм үҙем айырым видео яҙҙырҙым теге ни тураһында. Шул Валиев әйткән бер уй тураһында. Ул әйтә бит инде, бына Русияла йәшәгән ниндәйҙер ғәйри урыҫ, әгәр урыҫ булмаһа кеше, ул үҙенең теге президент булам тигән хыялын оноторға тейеш. Тейбет, дөрөҫ бит инде ул. Уныһын дөрөҫ әйтә. Бер ниндәй ҙә бына ҡаҙаҡ булһынмы, татар, башҡорт, әгәр ул шул рус паспортынан йөрөй икән, ул хыяллана алмай. Уның өсөн был хыял һыҙып ташланылған. Юҡ ундай теге президент булам тип. Был урыҫ илендә шулай. Шуны мин уйлай башланым да, туҡта, был бит инде теге президентлыҡ өсөн генә ғәҙел түгел, күп вазифалар өсөн шулай. Һеҙ ризаһығыҙмы? Бына мәҫәлән, төрлө министрҙар унда, берәй теге кеше ҡайҙалыр ҙур вазифа биләргә теләһә, үҙенең кандидатураһын бирә ти. Йә мәҫәлән, төрлө премиялар була, төрлө гранттар була. Ярай уныһы. Мана хатта иң ябай эштәр тураһында уйлап ҡараһаҡ. Күҙ алдына китерәйек, берәй мәҫәлән, Дагестандан берәй егет килде, Мәскәүгә, ебет. Ҡайҙалыр теге салонға керергә теләй, теге һатыу эшен, сотовойҙар һатырға. Йә мәҫәлән, менеджер унда итәйек. Йә мәҫәлән, күҙ алдына китерегеҙ, университетта берәй уҡытыусы. Ниңә һеҙ уйлайһығыҙ әллә Дагестандар араһында теге шундай интеллектлы, уҡыған, күп ныҡ аҡыллы кешеләр юҡ тип уйлайһығыҙмы? Юҡ, улар күп, ундай мин белмәгән һүҙҙәрҙе ҡатыштырып һөйләйҙәр шул ҡатмы, бит. Күҙ алдына китерәйек, ул мәҫәлән берәй Петербургка, Мәскәүҙә уҡытыусы, исмаһам, булып керергә теләй ти. Беҙ күрәбеҙ бит инде, ни тиклем теге бына әйткәндәй, врачтар араһында улар күп, Кавказдар. Бына күпме унда аҡылдан яҙған теге урыҫ әбейҙәре һөжүм итә башлай. Һеҙ ниңә бында килеп тулдығыҙ? Һеҙ кем? Я хочу, чтоб меня русский лечил, тип. Һеҙ күрҙегеҙ, бына күп тә инде ундай роликтар. Ҡыҫҡаһы, бына ошо урыҫ донъяһында тулыһынса күп кешеләргә һыҙып ташлана был мөмкинселек, опция, хәҙерге һүҙ менән әйткәндә. Бына күп илдәрҙә ул нәмә бөттө бит инде. Хәҙерге донъяла Америкала ҡара президент булды. Күп Европа илдәрендә быны ҡуймайҙар. Мәҫәлән, неместәр унда ҡаҙынып төшөп китмәйҙәр инде. Бына әбейенә, бабайына тиклем, бит. Һин немец, ләкин һин ниндәй немец? Бәлки һин геништер берәй, бит, теге тамырҙар менән сиғандарға барып тоташҡан. Йәки мәҫәлән, һин өсөнсө быуын немец. Йә һин мәҫәлән немец, ләкин күҙҙәрең ҡыҫыҡ тип. Ул бер ерҙә лә юҡ. Ана шул урыҫ донъяһында бар. Evet.
Шуға Руслан бер нәмәне генә ҡаҙып ебәрҙе лә, Вәлиев и күп уйҙар килеп сыҡты. Мин хатта айырым видео яҙҙым. Иң һуңғы видеоны ҡарағыҙ. Мин унда әрләйҙәр, әлбиттә, теге элекке дуҫтар гөлө әллә нимә яҙып китте шунда. Нимә һин ул мәсьәләләрҙе күтәрең тип. Ә икенсе яҡтан бик ул етди мәсьәләләрҙе күтәрә ул. Бына әйткәндәй, Руслан Вәлиев ул молодец. Уның ошондай теге интервью яҙҙырыуы, ошо уйҙарҙы асып һалыуы, минең уйымса, ул айырым бер батырлык. Русланға бының өсөн Вәлиев Русланға рәхмәт әйтергә кәрәк. Ана шуны асҡаны өсөн. Ул бит инде аңлай теге йәш үҫмер түгел дә инде. Ни тиклем уға һөжүм итәсәктәрен, үҙенең коллегаларын ул бик яҡшы аңлай. Ана шуға нәмә, ҡыҫҡаһы, афарин. Миңә оҡшаны. Уның уйҙары ла, уның ошо теге сығарылыштары ла. Шулай, шундай кешеләр күберәк булһын. Теге артына беҙҙең байраҡты ҡуйырға әҙер булған кешеләрҙең һаны артһын. Әмин. Амин, амин, эйем. Руслан, үҙеңдең адаштарың тураһында берәр фекерең бармы? Весь Русландар, Айсен Руслан, Габбасов Руслан, Валиев Руслан, мин Руслан. Беҙҙең ваҡытта 78-нсе йылдарҙа 79 кластарҙың ярты Руслан, ярты Рөстәм була торған. Шул тиклем теге популяр исем. Нәмәкәй, ысын әйткәндә, Башҡортостандың айырым дәүләт булыла күрергә теләгән кешенең һаны ысынлап та артып бара. Руслан Валиев береһе, Чанышеваның посттары үҙгәрҙе, күргәнегеҙҙер һуңғы ваҡыттарҙа, әйбәт. Уның турала Руслан яҙғаны шикелле үткәндә теге күрһәтеп, теге әҙерәк нәмә хөрмәт күрһәтергә кәрәк ошондай фекерҙәргә фәлән түбән тип. Унан башҡа мына мин хәҙер исемдәрҙе әйтергә әйтеп тормайбыҙ инде. Мин комитеттың ысын әйткәндә теге төрлө сараларына ҡатнаша алмайым, ләкин мин хәтерләйем, был 2-3 йыл элек был хәрәкәт башланып киткәндә, Айгөл, һин беренселәрҙән булдың. Унда ысын әйткәндә 2-3-4 кенә кеше бар ине һәм көслө кешеләр тип әйтеп булмай ине. Күп, ысын әйткәндә, улар күптәре китте, уларның урынына бик күп яңы тағыла теге һәләтлерәк, йәшерәк тигәндә аҡыллыраҡ егет һәм ҡыҙҙар килделәр. Исемдәрен әйтеп үтмәйем, ләкин ул тенденция бөтә ерҙә лә күренеп бара. Шунан башҡа беҙҙең шул комитет менән бәйле күпме мөрәжәғәт бар бит инде, мине лә алығыҙ тип, мине лә алығыҙ тип. Ошондай мөрәжәғәттәрҙең күбәйеү, әлбиттә, беҙҙең мына идеяларҙың популяр булыуы тураһында күрһәтә. Шунан бер яҡтан шулай, икенсе яҡтан ни өсөн бындай нәмәгә аптырарға ярамай, менә шул Валиевтарҙың теге ҡараштарының үҙгәреү, сөнки Рәсәйҙәге тормош көндән-көн ауырайып бара, көндән-көн насарайып бара, көндән-көн һөртәйеп бара. Кирегә уларҙың теге задний скоростары бөтөнләй юҡ бит инде. Артҡа 2 теге километр үттеләр дә, әҙерәк кенә алға теге Ленин, кәмендә Ленин шуны эшләй торғайны, әйбәт. 2 назад шага, 1 вперед, кешеләр уйлаһын беҙ алға китеп барабыҙ тип уйлаһын тип. Путин уны ла эшләмәй бит. Шулай бит. Теге коммунисттар әҙерәк теге нәмәкәләрен, теге здравый смысл орда әҙмәт булған. Беҙгә автономия бирделәр, шуан теге Салауат Юлаевтың һәйкәлен дә ҡуйырға мөмкинлек бирделәр, фәлән түбән. Башҡортса бөтөн теге дәрестәрҙе уҡый торғайныҡ, шул фәндәрҙе, физика, математика. Улар мына 2 аҙым артҡа эшләлеп, 1 аҙым алға эшләй торғандар. Ә путинистар ундай да түгел, улар тик артҡа ғына сигенәләр. Шуға күрделәр бит, мына әле һуңғы мына бензин кризисы, минеңсә, ул теге холодильник кризисынан тағы ла насараҡ, һыуытҡыстарҙан, ҡурҡынысыраҡ. Бөтәһе лә уны һиҙҙеләр. Бөтәһе лә һиҙҙе, бөтәһен дә хәлдә 40-ка насарайҙы. Шуға быны күргән һайын, ошо хәлдәр насарайған һайын, беҙҙең идеяларҙы хуплаусы, уларға терәк булыусы кешеләрен артып барасаҡ һәм артасаҡ, һәм быға бөтөнләй аптырарға кәрәк юҡ. Мин теге беҙгә эшләр кәрәк инде, күберәк шул нәмә яҙыр кәрәк, һөйләр кәрәк, кешеләргә теге мантыҡ яғына, логика яғына аңлатыр кәрәк, ни өсөн. Һәм иң мөһиме ҡурҡмаҫҡа кәрәк. Беҙҙең теге комплекс неполноценности һаман бар башҡорттарҙа. Мына бигерәк тә теге ҡарттарҙа, мына минең әсәйҙең теге нәмәһендә, нәҫелендә һөйләшәһең, беҙ Рәсәйһеҙ йәшәй алмайбыҙ. Нисек, мына шул тиктем һеңдергәндәр улар меңәһенә, бит. Мына һеҙ теге һиңмай, әҙерәк халыҡ, наҙаныраҡ, һеҙ урыҫтар теге большой брат булмайынса бер нәмә лә эшләй алмай. Нишләп эшләй алмай? Беҙ күрәбеҙ, һеҙ бөтөнләй илде идара итерлек һәләтегеҙ юҡ. Урыҫтарҙың, шулай бит инде. Йә булмай, йәһүдтәрҙең, кем анда беҙҙең теге нәмәлә ултыралар, өҫтә имеш. Беҙ уларҙан күпкә һәйбәтерәк үҙебеҙҙең өлкәбеҙҙе идара итеп алабыҙ. Күпкә. Бер ҡайҙа ла бер ниндәй аҡса ебәрергә тейеш, беҙ һуғышҡа барып кешене үлтертмәйәсәк, беҙ инвестиция алып киләсәк, беҙҙең үҙебеҙҙең аҡсабыҙ буласаҡ, беҙҙең үҙебеҙҙең президент буласаҡ, беҙҙең парламент буласаҡ, беҙҙең үҙебеҙҙең ҡанундар буласаҡ. Беҙ үҙебеҙ донъяға йөрөп, төрлө илдәргә, төрлө теге бәйләнештәр ҡороп, улар менән теге договорҙар төҙөп, аҡса алып киләсәкбеҙ, төрлө заводтар. Нишләп алып кил? Әлеге Мәскәүгә ҡарабыҙ, бер нәмә лә эшләй алмайбыҙ. Кешеләр шул тиктем мына нәмә
Бар уйлайдар, кайбір яним берәм көйіп китә. Мына үдегеде кәмһетеп яшәмәгез. Без моны тигән милләт, моны тигән дәүләт төзи албады. Шуңа ышанып яшәргә кирәк дип әйтмәкчемен. Ышаныр кирәк. Безнең моны әле моны берәмә тиз генә әйтеп үтәйем. Моны юлдарда Аллаһ Тәгалә аса баштаны, моны кайбер сәбәпләр бар, мен Канаданың китмәсе өчен бит моны. Бәләкәй генә бере теге шәхси мәсьәлә, бере мәсәлән әйтеп үтәйем инде. Безнең бер бесәй бар өйдә, уже 6 ел яшәй, Мурзик дигән. Балалар шуны нык яраталар. Мен әйтәм, без моны дөнья үзгәреп китһә, безгә кайтырга кирәк. Гаиләнең исен әйткәндә кайткыга килмәй, хатынга ла Канадала охшай, балаларга ла охшай. Bütün neme irken bitinde, bütün neme dur onda. Машиналар dur, урамда dur. Өйдә 2 этажды өйдә снимать дип яшәйбез. Өйдә кондиционер бар, печка бар. Кеше теге нәмәкәй бит, тыныс, үтиктең бернинде енәят бар инде, үтиктең ут юк. Россиядәге күк түгел, әлбәттә. Яшәү нык рәхәт. Һамман әлеге дөньяның иң тыныс җирләреннән бәлки бере, минеңчә, бәлки иң тынысы әлеге вакытта Канада. Но минең йөрәк дигәндә мин әйттем гаиләгә, һәр Россия таркалһа бер икенче көн осабы дип. Шуңа осмас өчен кайбер сәбәпләрне, мәсәлән, шу бесәй мәсьәләһе. Ике бесәй барны башта бере югалды, а буны теге нәмә? Әсә бесәй 4-5 ай һайын көсүктә ине, моны әпәт беременнәрне югалдыла куйды. Теге язып та каранык төрле язарга, теге Facebook'та төрле төркемдәр бар инде. Потерянный теге код фәлән түбән. Эле гел табыла торган, һәр табылманла куйды. Менә шундай бәләкәй генә теге сәбәпләрне күрә башланым. Россиядән үзгәрүе битендә. Хан силовиктарның моны үзгәрүе күрәгезме хәзер? Нимә әйтәгез дә Путинга властька каршы берәмәл эшләмәйдер, әле куркалар. Чөнки уларның енәят урынына барып итәргә бензин булмау ихтималы бар. Шуңа кеше хәзер улардан куркмай башлады. Күрәгезме? Әле генә 2 метр әйтеп үткәнем моны ошо һөйләшүнең башында. Бензин көтеп торганда полиция кешеләр пистолет түйдер кешегә барыбер. Әрләшәләр тиләр хушы булай китәләр тукмай башлаячакта. Шуңа улар үзләре аңлай. Әгәр бөтенләй дөнья таркалып китә, идара бөтһә, уларга үзләренең гаиләләрен хакларга кирәк. Шул полицейскийларга, ФСБшникларга, прокурорларга, судьяларга. Шуңа әле вакытта бернидә дә енәят эше асалмайдар. Куркып утыралар улар. Бездән күпкә бөтенләй куркмай, улар куркып утыралар. Я булмаһа моны һуңгы вакыйга булды бит, теге Айнур дигән бер шайтафан бар бит әле. Үзенә карьера төзеп башкортлардан тәрҗемә итеп, ФСБ анау теге спецна нимдә әле отдел әле аны МВДның. Шуларга ярдәм итеп, Алсыновты экстремист итеп сыгарып, русса үзенең теге имзаларын куеп, шуны тукманлар бит инде. Тукманлар бөтә теге община русский бөт кем генә язманы. Енәят ише асылдымы? Юк. Таптылармы егетләрне? Юк. Аларга тиргә хәзер куркалар. Бәлки Айнур үзе әйткәндер. Зинһар өчен ул егетләрне тапмагыз, теймәгез, улар мине үлтерәчәк дип. Хәзер бу әле башлангысы гына, бу бензин кризисы касан башланды? 1 ай элек. 1 ай эчендә ни тиктем үзгәрде бит дөнья. Шуңа әлхәмдүлиллә безнең теләгән теге нәмә буенча гына. Агым буенча Аллага шөкер бөтен нәмәләр китеп бара. Теге эстәге безнең теге тойгыларды шундай теге битараф булмабызды Башкортстанга, дугаларыбызды Аллага тәлки бәлки асып, шуны ишетеп, шу без булай фигыли буларак катнашмасак та, шул теге мәгънәви яктан бер йогынты булып юлдарды аса баштаган күк дип мин хис итәм. Шуңа яйдап кына чемодандарды әзерләй башлайык. Кайтып безгә эшләрдек бик күп эш бар дип әйтмәкчемен. Мин 2 тапкыр күбрәк һөйләргә гафу ит, әйттем бит, шуңа гафу итегез, ярамы, күп һөйләһәм. Яхшы, ярар. Без Отработка. Безнең алдагы тема шул Айнур Хуҗахмәтов инде без шул темага кагылырбыз дигән инек. Ысынлап та әле уйлап утырам, Руслан һөйләгән вакытта, бәлки киләсәктә әлеге егетләр безнең башкорт масадына әверелерләр, кем белә? Кем белә? Булачак, обязательно. Ишмурат, һинең фикерләрең бармы әлеге темага? Беренчедән махсус хезмәт булырга тиеш, әлбәттә. Башкортлар булай үсен оныта торган халык түгел ул. Без һәр вакыт хәтергә алып куябыз бит. Шуңа моны тагы берде кабатлайбыз. Кемдер уйлай икән, моны бүген хикәрәндә йөрөйгез бит. Кайдалыр касып, шунда рәхәт кенә яшәйсәк дип уйлайык икән. Шул фикергезне онытыгыз. Без үзара һөйләшеп куйганбыз. Кирәк булһа, без сезнең исемлегегезне төзеп, кем кайда яшәй, нимә эшләгән, нинди җинаятьтер, без сезне эзләячәкбез. Аны вәгъдә һәм карагыз. Без тигәстә моны утыра Руслан, Айгөл, мин. Кем белә нисә ел үтер, без булабызмы, юкмы?
Ләкин бездән һуң киләсәктәр икенсе яңы кешеләр бит. Менә ошо һөйләшүләр, планнар ул барыбер каласак. Еңел генә котлабыз дип уйламагыз. Хәзерге дөньяла бөтен нәмә күренә бит инде, кем кайда күсеп киткән. Э, Индонезияның берәй төпкөл авылына барып ятып, унда бөтен телефондарды, инстаграмдарды һүндереп, шунда картайып үлергә теләһәгез, ул башка мәсьәлә әлбиттә. Бәлки кемдер ләкин ул мәсьәлә лә әгәр енәят авыр булһа, хатта унда ла эзләргә мөмкин. Хәзер дөнья шундый, белегез. Теге төрле ердә яшәйләр бит инде кешеләр. Төркиялә, теге Германияла, барыбер берәй хәбәр ишетелеп куя. Күрдегезме, фәлән кеше күсеп килгән икән. Шундый нәйдә ланд, теге ер, немецләр ланд дип бит инде, земля. Шундый ердә без күрдек, ул нәйттек фәлән икән. Шуңа иллюзияларда яшәмәгез. Кемде кәрәк табырга була бит ердә. Был беренчедән. Айнур Хужахметовка килгәндә, ул бәндәне мин бөтенләй йәлләмәйм. Нисек инде һин Ишморат дини кеше, мусулман Ишморат хәзрәт, мин берәй йәлләргә тиешен, йәлкә түгел ул кеше. Ятеш булган. Ул бит уйламай, менә теге ошо белгес янәһе буларак ниндидер экспертиза яһагандай бит. Ул үзе ана шулай кешеләрне рәнҗетә дип уйламаганда инде ул. Эш хакын алган, шуны кулланган, нимәлер һатуаган, бәлки унда машиналар бит. Ана шул үзенең эшләре аркасында кешеләрне төрмәгә утырткан дип ул буның туралы уй уга кереп тә сыкмаган. Шуңа ятеш булган. Һәм береһе лә уны йәлләмәй, әйткәндәй, карап торам теге тәгъликләрдә, комментарийларда. Уны ана шул урыс нациклары йәлләй. Башкорт халкы арасында ундый бәндәләрне береһе лә йәлләмәй. Ул ярай. Белһендер, менә Айнур Хужахметов таба алгандар икән. Тимәк, икенчеләрне лә табырга була. Әшәке бәндә үзенең бит язаһынан куркырга тиеш. Мин һәр вакыт шундай уй менән яшәдем. Ул әшәке бәндә бит куркмай яшәргә тиеш түгел. Куркып яшәһен әшәке бәндә. Менә шулай, кыскаһы. Шулай Афарин, егеттер. закон эшләмәһә, халык үзе кайтара бурысын. Шулай был Хужахмәтовтың хатлык, әпкәләй итеп әйтергә кәрәк бит инде уны. Безнең милләтебезгә каршы эшләй. Телде белгәне аркаһында безнең милләтебезгә каршы эшләй. Безнең милләттәшләребезгә каршы эшләй. Шуңа уның хатлык бәндә, сынлап та ул андай әпкәләйдәр һәрвакыт булгандар инде. Әмма бәлки элеккеләре бурыстарын ала алмагандардыр. Менә был беренче осрактыр бәлки. Теге рәхәтләнеп типкеләгәннәр бит инде безнең барыбызның да үсебезне алганнар ул егетләр. Әлеге Айнурга хәтерләтергә кирәк. Ул посттарын күргәнегездер. Мин дә үзем Телеграмда теге перепост эшләгәнмен. Һиңа әле тәүбә итәргә вакыт бирәбез дигән. Вакыт бирәбез. Һин әле берәмәлә эшләячәкме, эшләмәйбез. Бәлки теге нисегрәк менә берәй видео язып башкорт халкы алдында гафу үтенергә һорагандарdır. Әгәр уны да эшләмәһәң, без һине тагы бер табабыз дип әйткәннәр бит. Шулай бит. Шуңа эшен әйткәндә без көтүбез, касан Айнур Хужахметов башкорт халкынан гафу үтенәсәк. Минимум шулай. Без барыбер нәмә бит инде теге рәхмәни халыгы бит теге. Үтиктем теге. Простой гына бит инде. Безгә әдрәк кенә бер майлай берһәң, без гафу итәргә әдә торабыз. Уны уга ла әгәр уның көче йетмәй икән, ул әлбиттә теге һөйләшү башка төрле буласак, үз башка буласак. Борынгы язмаларның береһендә Рустан шундай теге табигать балалары яваш кына, ягымлы гына башкорт халкы турында нимә язылган беләңме? Дошмандарның баш һөяктәрен текмәгә куеп куялар икән диелгән. Текмә Забур русса булганда. Мин үзем хатта гарәпчә укыдым ул. Теге һөйләмдәре кызык булгас, теге истә кала бит инде. Теге тәрҗемә итеп торам. Кемде улар яклаша, башкорттар, шулар һәр вакыт еңәсәк. Яман куркыныс халык. Шундай гарәп нәйләрендә баш теге дошмандарның баштарын нәйтеп куялар тиешне. Элеп куялар. Белеп куялар. Шул. егетләр мен Ярай, әллә кайда киттек. Зинһар өчен, мин әгәр яңлышмасам, был без кара халык
тигән группа егетләре, төркем егетләре, улар бернисә ел элек микән ул Баимовтың өйен теге капкаһын яндырдылар. Яндырдылар, ай. Ай. Баимовтан да үс алып адаплангандар инде улар. Яңлышмы Ай. әйтәм инде. Улар шу тиктем сабырлы егеттер, мен ысын әйткәндә, бер елына бер генә операция эшләйләр. Мына, evet, бер елына бер операция. Ләкин теге нык теге тавыш сыгарлык операция эшләйләр. Шул шымылар да булар юк. Шам бер елдан килеп теге күдәтеп йөриләр бугай, теге бер кешене үзләренә теге хәдәф итеп алалар да инде, цель, хәдәф бит. Шам бер елдан берне булалар, тагы югаллар да булалар. Шу тиктем улар теге бер күдәтәйләр, теге камералар кайда торгандарын карайлар, кешене ипләп кенә карап, кайда сәгать ничәдә сыккан, спецназ кебек эшләйләр нәрсә әйткәндә. Махсус хезмәттәрләр үзләре. Шулай эшләйләр. Ал тотылмаһалар булды инде. Но тотылһалар да берәмәлә эшли алмаслар дип уйлайм. Чөнки әлеге вакыт безгә уйнай. Шарттар да безнең тарафлы уйнай, шуга шулай булһын инде. Хатта һәйбәтәйһен безнең өчен теге хәлдәр. Шулай. Безнең һөйләшелгән темалар бетте. Мин искә алмаган, бәлки һезнең әйтәһе килгән фикерләрегез, сүзләрегез бардыр. Тукталырга, комментарийдар. Россиялағы дөйім хәл, біз еш қына теге дөнья тип һөйләйбез бит инде. Киң алабыз бит теге Трамптары менән, дөньялары менән. Мына Россияны гына алганда, әгәр яңлышмаһам, 4 июль иртән Санкт-Петербургка тагы берде килгән. Хәзер теге прилет дигән һүзне хатта инглиз телендә куллана башлаганнар. Тагы бер прилет булган бит Петербург. Мынандай. Ай. Инглиз һүзенә инглиз теленә төрле һүзләр керә бит инде урыслардан. Погром, прилет. Куркыныч һүзләр керә инде. Ана шул прилет тагы берде булган Петербургка. Минең аңлавымча, кайбер бер яңалыктар теге нисектер һизелмәй генә үтеп китә, ләкин улар мөһим. Ана шул яман күп микъдарда, күп күләмдә һаклана икән ул анда. Бензин, ана шул Петербургтың теге һаклагыстарында. Һәм тимәк нимә әйтергә теләйм, тимәк һаман дефицит кәмүгә бармаячак, кардәшләр, милләттәшләр, белеп куйыгыз. Юкка теге карайбыз, халыктан ишетелгән һүзләр касан бетер икән ул, 1-2 азнанан бетәм икән ул, анда 1 айдан әйтерҙәр. Мына Путин әйтте бит. Путин кул куйган да инде. Әмер биргән бит. Кризисты бөтөрөгөз дигән. Нисек ул? Ул бөтмәячәк, кардәшләр. Мына әлеге вакытта теге дөньяның үтелүе, ярай ул бөтен дөнья ары ята. Мына һезнең эргәләге дөнья, бигрәк тә урыс дөньяһы һаман үтелгәндән үтелә бара. Без көтмәгән нисектер теге хатта уйламаган яктан китереп укты бит инде. Бензин, ана уйлап карагыз бит. Бензин булмаһа, теге кешенең каны булмаган мак. Әгәр илдә бензин юк икән, демәк, ил үлә. Россия зур бит инде, онда теге машиналар менән йөрһәң, бу ниндидер теге Чехия түгел, Румыния түгел, мәсәлән, хатта Германия һымакта түгел. Россия зур. Шуга әйтегез, һәр вакыт әзер торыгыз, кыйынрак замандарды хәтерләгез, кемдер бигрәк тә олырак безнең ошо видеоларны карап, хыгымталар яһап утырыгыз, кардәшләр. Шулай дөрес әйтәһең, Ишмурат, бик зур рәхмәт. Тамамлайык, алай булгасны, егеттәр. Кыскарак булсак та бетерәйек. Тамашачыга карау еңелрәк булыр. Мәсәлән, минең өчен 40 минутлык формат идеал. Теге 1 сәгать булса кайбердә теге әзрәк кенә караңда теге. Алга, икенчегә күчәңдә китәм. Минеңчә һәйбәт һөйләштек, матур итеп һөйләштек, киләһә күрешкәнгә хәтлем. Лайык таратышыгыз видеоны. Ысынлап та комментарий яҙығыҙ, лайык ҡуйығыҙ һәм таратығыҙ, әлеге видеоларҙы күберәк кеше ҡараһын. Һәм үҙегеҙҙең фекерҙәрегеҙҙе еткерегеҙ, ысынлап та кире бәйләнеш булһа, беҙгә лә эшләү еңелерәк. Иҫән һау булайыҡ, киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем.